Kamu tahu apa perbedaan dari bona pasogit dan bona pinasa? Oke, jika belum tahu, jangan scroll video ini. Follow buat yang belum memfollow kami, like, tulis komentarmu, nama, marga, dan daerah asalmu. Kemudian klik tanda pita untuk menyimpan video ini. Suatu saat ada pertanyaan tentang apa itu bona pinasa dan apa itu bona pasogit. Dan bagikan buat komunitasmu supaya ilmu jangan mati hanya di tanganmu. Oke, kita lanjut. Molo didok bona pinasa, i ma tano hatubuan ni halak Batak manang marga aha pe i dung haruar sian bona pasogit. Jadi molo bona pinasangku, Kota Medan. Alana tubu magodang di Medan do ahu. On ma bona pinasangku dung gabe marga Pakpahan ahu. Dung i aha do bona pasogit? Bona pasogit i ma huta pamomparan di sada marga. Bona pasogit ni Pakpahan i ma di Sipira, Desa Pakpahan, Kecamatan Onarunggu, Kabupaten Samosir. Laos disi do tugu ni parsadaan Toga Pakpahan dohot huta na marpakpahan, i ma bona pasogit. Molo bona pasogit, huta pamomparan di sada marga. Molo bona pinasa, i ma huta pamomparan di sada keluarga manang halak. I ma jo penjelasan sian hami, anggiat tamba parbinotoan di hita. Bona pasogit i ma asal usul sada marga di daerah Batak. Molo bona pinasa, huta pamomparan dung mangaranto sian bona pasogit. I ma na boi patorang hami, jala mangido hami asa bagihon hamu informasi on, ndang sarupa bona pinasa dohot bona pasogit. Horas ma bangso Batak, pir tondi madingin, horas tondi matogu. Pagi, semangat terus.